Oke guys, obat batuk alami dari akar putri malu. Pertama, pilih tanaman putri malu yang sehat dan subur. Lalu ambil akarnya. Potong akar putri malu dan pisahkan dari daun dan batangnya. Cuci hingga bersih, lalu tuangkan 2 gelas air ke dalam panci. Lalu rebus campuran akar putri malu hingga mendidih. Sisakan 1 gelas air lagi, sehingga warnanya berubah menjadi merah. Seperti ini guys. Jika warnanya sudah seperti ini, tuangkan ke dalam gelas dan dinginkan. Diminum kapan saja saat Anda batuk. Obat alami ini cukup ampuh tanpa terkecuali, baik untuk anak-anak hingga orang dewasa sekalipun. Selamat mencoba ya kawan-kawan.